zoo siab kwv thiab rau Pob Zeb na yom. Peb sawv daws zoo siab no peb tau sib ntsib thiab ua tau me xiauj los yog tias tus muam na yom, ua tau cov uas ntaub, peb ua cov ntaub nqaij qhwv los yog dab tsi no, muab tu tej niag ya lawm no, cov yog ya tau tseeb thiab. Zoo siab dai tsoom phooj ywg sawv daws, cov txhij tias tiv tam los yog subscribe na yom, rau kuv Pob Tsuas Xyooj thiab rau Pob Zeb thiab thiab na. Tseem tshuav ntau txoj nkauj thiab ces yuav tawm tshiab na yom. Yog lub tom ntej no yuav tshwm sim txoj nkauj zoo, txoj nkauj sib hlub na tsoom phooj ywg na. Es yuav meem tiv tam thiab uas pab share pab like pab uas tsa tes thiab pab uas sib xa kom thoob plaws lub ntiaj teb no na yom. Es thov caw tsoom phooj ywg sawv daws los nrog peb noj na, cov no yog ib co hot dog na, hot dog los xyov yog dab tsi thiab, xyov yog pom xab laj ces yuav los ua noj xwb na. Peb uas zoo siab thov caw ib tsoom phooj ywg tsis hais nyob deb los ze thoob plaws hauv lub qab ntuj no na yom. Kuv los yog peb cov phooj ywg tag nrho na los nrog peb noj ua ke na. Noj cov no ntxuag npias na, ntxuag dej ntxuag cawv thiaj qab ntxuag uas hnub no yog ib hnub uas plab nyob thiab tshav ntuj nrig nyob rau sab xeev Xeev Khuam na yom. Yog ntawd uas peb noj ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuj yog tias ib hnub ua cua zoo kawg kiag nyob rau peb xeev qab teg na. Plab nyob ces hnub no uas tuaj saib uas vauv Zeb Khab los tias tij Zeb Khab na yom. Ces peb tuaj ntaus nkauj ua si na. Qab tiag no. Tsis paub xyov lawv hu cas thiab cov no. Kuv no Meskas hu tias, Meskas hu tias hot dog no, hot dog. Yog li ntawd na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws na, txhua tus tsis hais nyob deb los ze na yom, hnub no yog ib hnub uas zoo tshaj plaws na. Thiab tsis tas li ntawd thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg uas tau pab txhawb nqa thiab caum uas peb sawv daws txhua txhua tus los tas li yom. Yog ntawd uas hnub no thov caw sawv daws nrog peb hu npias thiab ntxuag uas thiab mloog nkauj thiab na yom, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov suab nkauj txhua paj seev na yom. Nej sawv daws caum caum los txog niaj hnub nim no. Tseem tshuav cov nkauj zoo zoo na, tshuav cov nkauj zoo zoo yuav ua rau peb mloog thiab ua rau peb saib peb pom peb ntsia peb ua sib ntsib sib cuag nyob rau hauv YouTube los li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Sawv daws yeej meem pab tiv tam thiab peb sawv daws thiaj tau sib pom sib ntsib sib cuag tas li na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd txuas ntxiv no los peb noj ua ke na yom. Qab kawg kiag. Yog li ntawd haus khaub npias no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua nej tau nrog peb haus na yom. Peb haus los nej qoos rau peb thiab. Ib puas na, hnub no kuj yog zoo kawg thiab. Haus ib puas na, tag nrho lub khob no. Txhob muab lub khob haus na, haus cov npias xwb. Ib puas no vwm. Nej ua tiag los. Ib zaug haus ib zaug xwb qab tiag tiag na. Haus kuj haus, muaj noj kob nyob hauv thiab haus tau kawg. Yog ib tsoom phooj ywg zoo, lub sij hawm no peb kuj haus npias meej lawm. Ces txuas ntxiv no peb los mus mloog nkauj ntxiv na ib tsoom phooj ywg na. Cov nkauj zoo zoo thiab cov nkauj yuav tawm tshiab nyob rau ob peb hnub tom ntej no na. Tab tom ua show nkauj. Tos zog tsoom phooj ywg, qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog tiv tam na yom, yog nej thiaj pom kuv los yog tias peb sawv daws ua cov nkauj tshiab los yog txhua yam thiaj tias ua kom zoo rau peb xyaum peb kawm peb uas sib caug qhia mus lawm yav tom ntej kom uas nws yog ib qho zoo tas li na yom. Yog li ntawd zoo siab. Tiv tam no peb no peb yuav ua ib zaj movie.